شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа АллахӀ, лекха волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оцу дийцарш чохь, оцу Къуръан чохь дуьххьара дуьйна масал хьанна далош дара. Оцу чохь масех дийцар ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна дуьххьара дийцар далийра. Бусалбий, керстий, оцу шина стагах лаьцна дийцар дара. Оцу керстаган хьал, дуьнен чохь цуьнан хьал муха дара, и муха вехаш вара, АллахӀа шена делла долу ниӀматашна и шукар деш ца хилар, цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена ниӀмат делча, ша шукар дан дезачу меттехь, цо шукар ца деш, АллахӀан ниӀматана инкарло йина хиллера цо. Сонтаваьлла хиллера, кураваьлла хиллера, дозаллаш тӀе ваьлла хиллера. АллахӀана хастам бан безаш, АллахӀана хастам ца беш, хастам ца бинера цо. ХӀара шена эхартах ца тешаш, эхарт инкарло еш, къематде догӀур ду ша моьттуш вац, хӀара шен бошмаш цӀена дӀаер ю аьлла ша хеташ вац. И эхарт дагӀахь а, суна Дала оцу дуьнен чохь ша ма-даллара, кхин а шортаниг лур ду шена боху цо, дагӀахь а боху цо хилахь а. Цо и къамел дича, цунна хилла дерг а, цунна тӀаьхье муха хир ю, цунна муха хилар а, АллахӀа цунна дуьне, цунна делла долу и дуьне, ша цунна даларе терра а цуьнга дӀадаккхар гайтар вай. Иштта бусалба стаг масала а дийцар вай, оцу Дала шена деллачунна хастам беш. Тахана суна хьо соьлла а вехаш валахь, хьоьгахь, сунгахь, суна чул а АллахӀа хьуна дуккха хӀума деллехь а, хьуна тӀехӀиттина накъостий беллехь а, герга ду хьуна, хьуна хаалахь а, шадерг луш верг АллахӀ вуй, герга ду хьуна, хьуна АллахӀа делларг, иза дӀадала герга ду хьуна. Иза цхьана дийнахь, цхьана заман чохь АллахӀ массо а хӀума хийца йиш йолуш ву хьуна, ахь хиъ дӀадаха йиш йолуш ду хьуна. Кхидерг хилий, стигалара хьан бешан тӀе Ӏазап доссадан, Ӏазап доссийна хьаькхна дӀаяккха йиш йолуш ву хьуна АллахӀ, элира цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу шинний дийцар хӀунда далийна дара? Маккахь болу къурайш буй, царна дин кхайкхош ма ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу наха аьллачу хенахь, дуьххьара дийцар дуьйцучу хенахь дуьйна, Кахф сура дуьйцучу хенахь, дийцар долий, хӀун дара цигахь? «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي». Хьо собаре хилалахь, я Мухьаммад, и къинах буй Дела хьехош болу, Ӏуьйранна, суьйранна Дела хьехош болу и къинах барий, бусалба нах, цара уллехь сацалахь, хьо дӀа ма хьежалахь. «ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا». Хьан бӀаьргаш оцу мискачу нахана тӀе, бехачу нахана тӀе дехьа дӀа ма хьежабелахь. «تريد زينة الحياة الدنيا», дуьненан хазалла езар бахьана долуш. Дуьненан хазалла бохург ду, хьо бехачу нахаца доьхний хилар, хьо ницкъ болчу нахаца хилар, шадерг хьоьгахь ницкъ хилар, хьо даьхний хилар, доьзал хилар, шадерг дуьненан хазалла ша хазалла ду, хазалла ма дуй иза шадерг. Стагехь шортта рицкъ ду, шортта уллехь накъостий бу, тӀаьхьахӀиттина нах бу, шадолу ницкъ бу, доьзал бу, зударий бу, шадерг ду хьан, иза дуьненан хазалла ша хазалла ю. Амма хазал ша хазал ю, и массо а хенахь лаьтташ яц, и луш верг АллахӀ ву, цунна дӀадалар сиха хуьлу дела. И дӀадалар сиха дуй хоуьйтуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и масал далийна, и ши стаг валийна Къурайшан. Хьо дуьнен бахьана долуша, хьо мискачу нахана юххе дӀа а верзий, бехачу нахана улле ма гӀолахь, цаьрга дӀа ма хьежалахь, боху цо, хӀунда аьлча и дуьненан хӀума дӀадер долуш ду хьуна, боху цо. И дуьсур дерг, Ӏуьйранна суьйранна Дела хьехор, АллахӀан Ӏибадат дар, иза бен дуьсур дац, боху цо, аьлча тӀедогӀур ду иза. Цара хӀун аьлла хилла, и мискачу нахаца царна, и дӀа хӀун ю ца хууш волу нахаца царна, цхьанна нах дош кхеча боцуш болу, хьалдойла ду оккхул, тхо эр бу, тхуна там бац къечу нахаца, къечу нахана юкъа охьахийша. И цаьрца вацахьара, оха ладогӀа там бара цунна. Оха цо бохург ла а догӀур дара, Къуръан ладогӀа там бара оха, боху цо. Уьш-м бац лууш, цунна ладогӀа лууш а бац. Цунна нийсо езаш а бац уьш, царна юкъе барт бу гӀерташ бу уьш. Уьш хӀун дан гӀерташ бу? Уьш нислур болу нах бац, аца мискачу, пайхамар тӀаьхьахӀиттина болу нах, миска нах буй хууш, стаг тӀаьхьахӀиттина нах, миска нах балахь, цунна тӀаьхьахӀиттина нах балахь, и стага и атта вац. Ша цхьаъ волчу хенахь атта ву иза, амма цунна царна нах хилча, тӀаьхьахӀиттина нах хилча атта вац, миска нах балахь. Цундела уьш вовшах бан гӀерташ бу уьш, церан барт бан гӀерташ бу уьш. Цара уьш цунна дӀа а тасийтина, тӀе а ваийтина, цул тӀаьхьа цо бохург къобалдан гӀерташ а бац уьш. Церан мекарло АллахӀана дика йойла, церан дегнаш чохь дерг АллахӀана дика хаьа. Цундела боху цо, и шадолу хӀуманаш дуй, царна тӀе бӀаьрг дӀа а хьарбай, бусалбачу нахана йисте дӀа а верзий, царна тӀе ма верзалахь. И нах хӀума, и цаьргахь дерг, и ницкъ, и хазал, и дуьненан хӀума лаьттар долуш хӀума дац, и шадерг луш ю, ша ву дӀадер долуш ду. Муха дӀадер ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла масал далийра. Шина стаге царна, керстаге, бусалба стаге масал далийра, оцу керстаге ша делла долу рицкъан хӀун хилар вайна дийцар. Цундела хӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла оха аят, оха тӀедогӀуш долу аятехьа хоуьйтуш ву. Хьалха цо хаийтар дуьненна дӀадолуш дуй, ницкъ мичахь бу, АллахӀ белларг ницкъ боций, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и хьуна тӀехӀоьттина валахь, хьо чӀогӀа ву, и тӀехӀоьттина вацахь, цо хьо дӀатасахь, хьуна цхьа а орца вер воций цо гайтар. ХӀинца оха аятехьа дуьненан масал хоуьйтуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьанах тера ду хӀинца-м, ша дийцархьа дуьненан хазалла шу дӀадолуш ду. Ну, цуьнан масал муха ду хоуьйтуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла оха тӀедогӀуш долу аяташкахь. Шадолу дуьне дуй, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьана хӀуманах тардина-кх. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь муха ду? Къуръана билисанин Ӏарабиййин мубин ма дара, билгал болу, хаза болу Ӏарбойн маттахь доссана ду хӀара. ХӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Къуръанана хаьржина мотт бу. Кхечу маттанашкахь яц иштта, оха Ӏарбойн маттахь санна йолу красноречие, кхечу цхьанна маттахь яц. Цхьа хаза хӀуманаш-м хир ду хӀора маттахь доцуш дац. Амма Ӏарбойн маттахь санна, Ӏарбойн маттахь санна балагӀат, маттан хазалла юй, и кхечу маттанашкахь яц. Ӏарбойн маттахь цхьана дашана царна дукха хӀума хийцало. Хийла, ва пайхамар ваийтучу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла муха ваийтуш хилла? Аца хӀора пайхамарна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа муӀжизат луш хилла, цхьа билгало луш хилла. Аца къомана чӀогӀа хеташ долу хӀума дуй, цунна царна, аца нахана юкъахь цхьа хӀума даьржаш хилла, и даьржинчу хенахьа, царна чӀогӀа хеташ долу хӀума дуй, оцунах долу цхьа муӀжизат луш хилла АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарна, и цаьргахь дерг охьатаӀуш. Масалан, Муса-пайхамаран заман чохьа бозбунчалла чӀогӀа даьржина хилла. Цара нахана тардолуьйтуш хилла, текхаргаш лелийча тардолуьйтуш хилла, ва стаг цӀе юкъахь вогу моттуьйтуш хилла, ца вогу моттуьйтуш, тайп-тайпана хӀуманаш хилла цара. Цундела церан шадерг охьакагуш, охьатаӀуша, и нах тешар болуша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Мусана Ӏасилла хилира. «Ва ма тилка бияминика, я Муса?» ХӀун ю хьан аца хьан аьтту буйна хьайга, хӀай Муса? «ХӀия Ӏасая, сан Ӏаса, атаваккау Ӏалайха», тӀе товш ду цунна. Дукха хӀуманаш ду-кх цунна. «Ва ахӀушшу биха гӀанами, ва арушшу биха гӀанами, ва лия фиха маарибу ухра». Иштта сай уьстагӀ далахь, уьш даржар до ша, царна тӀера гӀаш эгар до ша. Кхидолчу дукха белхаш бу шеца, АллахӀ шеца къамел дечу хенахь, дукха къамел дала лууш хилла цунах. Иза, хӀинца АллахӀ цунна пайхамар цу эцмел итнаб олу цхьа къамел дахдар. Дахар дезаш мел къамел дахдар, цунах итнаб олу Къуръан чу хьадуьйцуш ду иштта. Цу АллахӀ шеца къамел деш ву хууша Мусас къамел дахдеш хилла. Ахьа соьца иза до аса, важа до аса, ша де къамел Муса дийр ма дара, АллахӀ хьоьца къамел деш ву хууш. А доцца дан дезаш мел доцца дуьйцуш ду и шадерг. Цундела Ӏарбойн маттахь чӀогӀа Ю и красноречие. ТӀаккха Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и Ӏасилла хилла. «وأخرج يدك», сигара кечета хьан куьг хьаладаккха, «تخرج بيضاء», тӀаккха и кӀай хьаладолу хьуна иза. Лепа-лепаш хуьлу хьуна иза. Чиркх санна хилла цунна иза. Цхьаьнгге цу нахана цу заманчохь цхьаммо лелош доцуш долу хӀума хилла и. ТӀаккха иштта Ӏийса-пайхамар волчу заманчохь дарнаш дар гӀардаьлла хилла. Цамгарш хилла цигахь, цамгарш дарнаш еш болу наха, и Ӏилма, лоьрийн Ӏилма, иза лекхара хилла царна. Амма цаьрга дарба ца долуш цхьацца лазарш хилла, меш ваьӀаьлча. Меш хьала а йолуьйтуш ца хилла, цхьа цӀокан тӀехь цхьа проказа олуш хилла, и лазар хилла, цунах дарба далуш ца хилла. Муса, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏийса-пайхамарна и шин лазарах дарба далуш, дарба дан йиш йолуш муӀжизат делла хилла. «وأحيي الموتى بإذن الله». Ас велларг денна а во Делан пурбанца, аьлла цо. Велларг денна а волуш хилла Ӏийсага, Ӏалайхиссалам. А вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах муӀжизат делла. Цунна муӀжизат Къуръан делла. ХӀунда аьлча Ӏарбой мотт цу хенахь, Ӏарбой поэзи гӀараяьлла хилла. Церан Ӏарбоша язъяр церан чӀогӀа ца хилла, амма церан память чӀогӀа хилла, цара байташ олуш, цхьа байтан царна, шин байтан талла тайпанаш юкъе цара довнаш доккхуш хилла, цхьа байт олий машар беш хилла, цхьа байт олий стаг хьаставеш хилла, цхьа байт олий стаг охьатаӀуш хилла, тайп-тайпана матта говза хилла церан. Церан поэзи юй цара, и охьатаӀуш, охьакаггуш деана ду Къуръан. Цара уггар чӀогӀа аьлла байташ КаӀбат хьалатухуш хилла, Ӏарбоша уггар фусахьаш буй, уггара мотт чӀогӀа хууш берг, мотт хаза буьйцуш берш билгалбой хилла церан. Имруал-Къайс, кхиберш, Ӏантара ва гӀарбой болу церан 10 юуш байт хьалатухуш хилла. И шайла байтанаш церан матта хазар юй, и охьакаггуш, охьаоцуш цу тӀехула даийтина ду Къуръан. Къуръан иштта наср олуш обычно къамел дац иза, я байт яц иза, байташ яц иза, цхьа тамашийна къамел ду иза, чаккхенаш цхьа тӀе: «إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر». Массо а сурат, Марьям сурат хьадаккха, ша чаккхенаш муха ца цигахь. Ша цхьа а чаккхенаш хуьлу. Цундела и ша охьатаӀуш ца деана хилла. Цундела Ӏарбоша, хӀун аьлла, Ӏарбочо аьлла, Къуръан хьехам ладогӀа веана хилла, пайхамар Мединат гӀо шен цигара, шен пустынашкара хьа а веана, гӀум-аренгара хьа а веана, Къуръан хьехам ладогӀа веана ша пайхамар волчу аьлла. Цул пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь лаьцна Къуръан доьшуш хезначу цхьа ши сурат даьлла, доцу ши сурат хилла, дешначул тӀаьхьа иккхинал дӀавоьдуш хилла. Эй, ахь хӀун до аьлла, хьо стенга воьду аьлла. Хьо хьехам ладогӀа веана вац. ДӀавала, дӀавала, и Къуръан, и сурат хезначул тӀаьхьа, и Къуръан тӀе дешна и хезначул, кхин цул боккха хьехам бан бац аьлла, дӀавала бац. Кхетта хилла кхин ши Ӏарб мотт чӀогӀа хаарий тера. Цундела Къуръан «بلسان عربي مبين», билггал къеггина хаза болу Ӏарб маттахь доссана ду, «لعلكم تعقلون», шу кхетар дацара те. Уггара хӀара Ӏилма хьакхачадо уггар герга болу мотт и бу, и Ӏарб мотт. Цундела Ӏарб мотт Ӏамийча бен вай цӀаллиг цӀа Къуръанах кхетар дац. Вай мел чӀогӀа перевод ешахь, мел чӀогӀа хуу дешахь. Цундела Ӏарб мотт и коьрта бу. Цундела оцу Ӏарб маттахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла тайп-тайпана шен услубаш, шен тайп-тайпана некъаш бу церан, хьуна цхьа Ӏилма дӀакхачадо хьоьга. Цара масал даладо, цхьа хӀуманах кхечунах тарйо цара. Цундела хӀокху чохь, хӀокху дийцарехь хьайна цо дуьйцуш долу дуьне АллахӀа Ӏазза ва Джалла ташбихӀ олу цунах. Цхьа хӀума кхечунах тардо. Цара хӀун до? Хьуна гуш доцуш долу хӀума дарий, маьӀангахь долу хӀума, хьуна гуш долу хӀуманца царний тардо Ӏарбоша. Цара хӀун до? ТӀаккха хьуна хьалацалуш долу, хьуна гайш долу, хьуна хазийш долу, хьо тӀекхочуш йолуш долу хӀуманца царний масал даладо Ӏарбоша, хьуна гуш доцуш долу хӀуманна масал даладо цара. Цара хӀун дина? АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу чохь: «واضرب لهم مثل الحياة الدنيا». Дуьнен чохь долу дахар дуй, цунна масал даладина АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьаьнца вайна гуш долу цхьа хӀума цара хи царна стигала догӀуш долу догӀа дуй, цо хьалайолуш долу царна масал далийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьажал. «واضرب لهم مثلا», Дала делахь царна масал баха, я Мухьаммад. «مثل الحياة الدنيا», дуьнен чохь долу дахар дуй, цунна масал даладе хьанах, и цхьанах тарде, хьанах тарде. Хьажал. «مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء». Стигала АллахӀа охьадоссина долу догӀа дуй, хи дуй, цунах тарделахь дуьнен масал, дуьнен чохь долу дахарийн масал, стигалара охьадогӀуш долу хи дуй, догӀа дуй, цунах тарделахь царна баха, уьш кхетар болуш, дуьнен чохь долу дахар дуй, иза хинах тарделахь. Хинах тар хӀунда деш ду иза? АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуккха хӀуманах тардан йиш йолуш, именно хинах хӀунда тардина и дахар? Хи дуй, цхьа меттехь ца лаьтта. Дуьнен чохь дахар цхьа меттехь лаьтта дӀадолуш ду иза. Массо а лаьтташ дац и. Хи бу хӀун, хи охьадоьттуш. Хи бу дӀадоьду иза. Цхьана меттехь лаьтташ дац иза. Цхьа хӀума и латта, цхьа хӀума еза, цхьа сосуд еза и хи латта. Цундела цхьа иза гӀора дича чӀагӀло иза хи. ГӀора динчу дешанчу хин дӀайистайоьду, ахьа дӀа а даьхьна цхьана такан чу дуьхьа таки, сибате дӀахӀутту иза, ахьа цхьана хьевзина хӀуман чу хьевзина дӀахӀутту, лаьтташ дац цхьа и хи, дӀадолуш ду-кх иза. Хи буха дуьйцу дӀадолу лаьтташ цхьа меттехь дац. ТӀе малх беанчу испаряться до цо. И хи лаьтташ доцу дела, и дахар а дуьнен чохь долу дахар ду, и лаьтташ доцу дела. И цунна дӀадала дезаш долу дела, мацца а дӀадала дезаш и долу дела, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу хинах тера дина-кх иза. «واضرب لهم مثل الحياة الدنيا», дуьнен чохь долу дахаран масала ахь тардела, и дуьнен чохь дахар, хьанах тарде аьлча, хи дуй, «أنزلناه من السماء، كماء أنزلناه من السماء». Стигала охьадоьссина долу хи дуй, цунах тера ду хьуна дахар. ТӀаккха хӀун хуьлу? «فاختلط به نبات الأرض». И стигалара хи охьа а довсий. И охьадосса, и лаьттах чу доьду, лаьттах дӀакхета, и латта тӀаккха чӀагӀдолу лаьтта, иза тӀунло, и деста, и тӀунделлачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза наха цу чу дӀабийна болу буьртиг балахь а, и буьртиг цу чохь денна хьалабала болло, шен зӀийдиг дӀа а хоьций. ТӀаккха и дӀайийна йолу хӀума, и гойна АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дерг хьан ца дуьйцу оху чохь. ХӀинца оху чохь бо, «فاختلط به نبات الأرض». Ой, дословно перевод дича, иза, и стигалара хи охьа а деана, охьадогӀу иза, охьадеанчул тӀаьхьа, и хи бахьана долуша, оху лаьтта тӀехь долу и растенеш, орамаш дуй, вовшах гӀарт а олий, Эло-кх уьш баха цо. Эдала аьлла кхетта хьо. Доцца дешинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла бала хьажа, Ӏарбоша боху: «خير الكلام ما قل ودل». Уггар дика долу къамел доцца а долуша, хьо тӀе нисвеш долу къамел ду баха. Дуккха маьӀнаш хьо тӀе нисвеш долу къамел ду баха. ХӀинца АллахӀа ца дийцина стигала хьажал, стигала хи охьадогӀу, и хи охьадеанчул тӀаьхьа лаьтта дӀакхета, тӀаккха и лаьтта, хи, и латта дуй, декъа йолу и лаьтта, деста, тӀаккха дестанчул тӀаьхьа цу чу дӀабийна болу буьртиг, цу чохь денло, и хьалабала болло, цул тӀаьхьа и растенеш хьалайолу, хьалайолчул тӀаьхьа цу тӀе стоьмаш лото, тӀаккха гӀорт, ихталата гӀорт вовшаха дукха йолуш уьш, иза дӀалетта вовшаха, тӀе летта баха цо уьш, хьалабийна болу стоьмаш дукха болуш лаьтта, дика хилча, плодородный хилча, хи дила дезача, хи деача, хи диланчу меттехь. И ша дерг АллахӀа ца дуьйцу Ӏазза ва Джалла, хӀунда аьлча, цхьа шин-кхо дашца, цхьа ши-кхо дош цо аьлча, хьо ша дерг кхеташ ву цунах, боху цара. «يغني عن», то есть и тафсиле оьшуш дац боху Ӏарбоша, муха бу Ӏарбой кхета, Ӏарбой маттахь доьссина ду хӀара Къуръан. Уьш кхета, цхьацца долу дешнаш а аьлча, кхидӀа ду цу тӀедогӀуш ду хьуна, «بدلالة الالتزام» олу цара цунах. Далала, хьо тӀе нисдо тайп-тайпана хуьлу баха цара. «دلالة التضمن، مطابقة، التزام» олуш ду цара. Мутабакъа дерг цхьа хӀума далала до, цхьа хӀума далала до, цунца терра цхьа кхин хӀума далала до хьоьга, иштта хьан далала до. Цунах иза долу масал до хьуна боху. Цхьацца дерг хуьлу, и кхин масал ца далала до, ну, цхьа масал далала до, кхин дерг цо чулоцуш хуьлу. Цхьацца дерг илтизам боху, цхьацца хӀума цо хьахийча, цу арахь долу хӀуманаш от него зависит олу цара. И хӀуманаш хила дезаш ду цигахь. Цундела цу АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа дешнаш дахка до, цхьа дешнаш, цхьа доцца дешнаш дахка до. И дешнаш дахкича хьуна хаа ду, цунца иза, иза, иза хила деза. И хилча бен кхочуш хуьлуш дац и ша дерг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ца дуьйцу и ша дерг. И ша дерг дуьйцуш далахьара, Къуръана Ӏайлас ма аьлла, чу-чу такхур дацара аьлла, цо доккха хир дара и Къуръан аьлла. Цундела, хьо дагахь Ӏамадо: «ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر», баха. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръана атта йира ша, дагахь Ӏамадо, кхета, Ӏамал я, ша дерг АллахӀан Ӏибадат атта йира, «فهل من مدكر», цхьа вуй Ӏамар долуш, кхеталуш цхьа вуй баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела, цо АллахӀ Ӏазза боху, тарделахь цара и дуьнен чохь долу дахаран масал дадийлахь, цу дахаран масал, цуьнан масал хьанах тера ду аьлча, стигалара догӀуш долу догӀа ду, и догӀа догӀур ду. И догӀа деанчул и бахьана долуш орамаш дуьнен тӀехь лалла, орамаш ду, тайп-тайпана долу стоьмаш бу, уьш гӀарчча вовшагӀа чу-чу хӀуттур бу, хьала а бо, дуккха хьалабор бу боху маьӀна ду уьш. Дуьххьара догӀа деанчу хенахь бӀаьстан юьхье ма хаза хуьлу, беттазар хьаладовлу, мохк сенло, стоьмаш тӀелатабо болу, массо а арахь хаза хуьлу. Той, и дича чучча дахана хуьлу, шортта хуьлу уьш. ӀиндагӀ хуьлу, кхано тӀехь хуьлу. Дича дӀадовлу, гуьйра тӀеначун кхоьтарш ваъ ега, тӀаккха хуьлу хьуна, хьо арахь гуш хуьлу, хьо арахь. Еккъа дечигаш бен йисина ца хуьлу, дитинаш бен дисина ца хуьлу, хӀума тӀехь цхьаъ соьнал ца хуьлу, хӀума ца хуьлу, масал даьлла. «فاختلط به نبات الأرض», и хи бахьана долуша, и ша лаьттара и массо а хьала а яьлла. Растенеш хуьлийла, стоьмаш хуьлийла, орамаш, тайп-тайпана ша ма хьала, орта, чучча дахана, и дитта ша, дитта и соьнна дӀахӀоьттина, и латта дуй, ДӀахӀоьттина латта санна хуьлу хьуна дуьнен чохь долу дахар а, боху цо. Цхьацца АллахӀа хьуна дуьнен хьаделлачу хенахь, хьо жима волчу хенахь, цхьацца волчу хьуна дуьнен хьадиллачу хенахь, и сенделла долу, и хазделла дӀахӀоьттина долу и латта дарий, стигала догӀа де, иштта ду хьуна и цхьа хенахь и дахар, хӀун хир ду хьажал хьо хӀинца баха. Цу чекх хир хуьлу хьажалахь. Цхьа хенахь хаза хуьлу иза. Хьо Ӏехош ма ду. وما متاع الحياة الدنيا إلا غرور. Адам дуьнен чохь долу хьуна там беш долу хӀуманаш ду, хьуна дукха дезаш хӀуманаш. Ӏехор бен дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна цхьа хаза дерг гуча а доккхуьйтий, хьуна хьо цунах Ӏехал, хьо дуьнен чу а кхуьйтуьйтий, цунна тӀаьхьа а волуьйтий, тӀаккха АллахӀа дӀадоккхуш ду и. Ну, цо хӀун олу хьоьга, хӀа, хьажал, хӀара дӀадер долуш ду хьуна, хьо зуьйш даьхкина ма де, وليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ва дуьнен чу шу даьхкина кхоьллина ша боху. خلق الموت والحياة, дахар кхоьллина ша, валар кхоьллина ша. ХӀунда? ليبلوكم أيكم أحسن عملا, шу зерхьама шух дика Ӏамал еш верг мила ву билгалвала. Шена-м хаьий, шегахь долу и къайлаха долу Ӏилма дуй, шуна и билгалдаккха бохург ду иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла и билгалдоккхий, хьуна гуча а доккхий, и шадерг а, и дуьнен чу хазал хьо ган а гойтий хьоьга, олу цо. Ӏеха ма лолахь, иштта ду хьуна, дӀадер долуш ду хьуна, олу цо. И сенлой латтаделла санна, дуьнен чохь волу даа хьо могуш волчу хенахь, хьоьгахь даьхни долчу хенахь, хьуна уьлехь хьайн да, нана, йиша, ваша йистехь болчу хенахь, гергара йистехь болчу хенахь, хьо иштта и сенделла, стигала догӀа тӀе сенделла долу и латта дарий, оцунах тера ду хьуна, тӀаккха хӀун хир ду? نبات الأرض, латтехь мел долу растенаш хьалайолу, فأصبح هشيما تذروه الرياح. Цул тӀаьхьа хӀун хуьлу? ХӀашим хуьлу иза. تذروه الرياح. Екъалой, юха цул тӀаьхьа буц хьалаелла буц ца хуьлу, хьалаелла оцу патарша хуьлу. Дакъалой, تذروه الرياح, мохо дӀасакхуьйсуш, дакъалой, аталой, мохо дӀасалестуш, дӀахӀуттуш, цхьа хенахь сенделла долчу гӀурчӀалла шайн дитт тӀехь, шайн га тӀехь лаьттана долу и соьнал, и буц лаьттана цхьа хан яьллачу хенахь, мажлой, цул тӀаьхьа екъалой, цул тӀаьхьа аталой, цул тӀаьхьа мохо дӀасакхуьйсуш ца хуьлу и бала цо. Ма хуьлу иштта дуьнен чохь долу и латта, и догӀа деанчу хенахь, и сенделла долу и латта, и стигала лаьттана латта, цунна чаккхе, шуна ца гина иштта хуьлуш, يا أولي الألباب, хьекъал долу нах. Иштта ца хуьлу? ТӀаккха иштта ду хьуна и дуьнен чохь долу дахар, иштта ду хьуна боху цо. Дуьнен чохь дахар иштта ду хьуна боху цо. Иштта цхьа хенахь шу Ӏехаделла, хьан могуш волчу хенахь, хьан даьхни долчу хенахь, хьо бӀаьрса дика гуш волчу хенахь, хазар дика долчу хенахь, хьан доьзал болчу хенахь, хьан даьхни долчу хенахь, иштта хуьлу хьан дахар боху. Кхано цхьа хан яьллачу хенахь, хьо къанвала волчу хенахь, хьан дегӀан меженаш тӀе-тӀе йолу, гӀелъелла йолаеллачул тӀаьхьа, хьо тишвеллачу хенахь, хьан хазал дӀаяьллачу хенахь, хьан могушалла дӀаяьллачу хенахь, хьан дахар дӀадаьллачу хенахь, чаккхе иштта ма хуьлу цигахь. Цуьнан Ӏумарс муха аьлла, радияллаху Ӏанху, Макка хьаяьккхина, оккхул шерашкахь, и Макка шен цӀа баха лууш, пайхамар веанчул тӀаьхьа 13 шо Маккахь Ӏийнарш, цул тӀаьхьа дӀа а бахана, 9 шарахь бен ма ца хилла. ТӀаккха 22 шо даьллачу хенахь бен Макка, 21 шо даьллачу хенахь бен хьайилла ма яц и Макка. 21, 22 шо даьллачу хенахь. И Макка хьайиллинчу хенахь, уггар бу бохуш къурайши, эли шаьбий дин чу баьхкинчу хенахь. Ӏумар Дарун Надва олуш хилла церан къамел деш, бистхуьлуш къурайши, КаӀбе йистехь цӀийнан хуьлуш хилла, церан дом совета эр ду-кх вай. Цигахь и волчу хенахь, и цигахь вовшахкхетта гина цунна, ша бусалба волуш аьлла. Асхьабаш, пайхамар дуьхьал хилла болу и къурайш эли цара, бийна бисмаш, ислам дин чу баьхна Абу Суфьян веана, Ӏикрима веана, Абу ЖахӀал кӀант, Софван ибн Умайя, Умайя кӀант Софван веана, ва кхиберш уггар бохуш берш, уьш Дарун Надва чу шаберш бусалба хилла-кх. ТӀаккха церан Ӏумарс гинчу хенахь, ма хазахетийна, хьала шун керста долчу хенахь, иштта кху чохь лаьттана дагадогӀуш, хӀинца шу бусалба долуш гича, ма хазахетийна аьлча, шу цу тӀехь вилхина-кх иза. «وما يبكيك يا عمر», аьлла-кх. Цо Ӏикримас кхиболчара, хьо хӀунда ваьлла? Хьо вер веш вацара, толам хила бац, хӀинца и ца яьлла аьлча. «بلى», аьлла цо. ХӀума кхолладала дуьнен чохь дахар муха дац, хӀума кхолладали, цунна хьо цхьа чӀагӀлуш, чӀагӀлуш хьалавоьду хьо цхьа метте. И чӀагӀделча метта цхьа пик ю цунна дӀахӀуттуш, дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа юха чу доьдуш ду иза, аьлла цо. Стага воккхалуш муха хуьлу? Стом хьалаболий, буц хьалайолу, хьалаьцча беццар хуьлий, цу тӀехь цхьа стом латабо цо, буц елахь, стом балахь. Цу тӀехь стом уггар шен спелый болуш юха хуьлу цхьа ха ю цунна, цу тӀехь обратно мажлуш, баккхалуш, баккхалуш, баккхалуш дӀаболий. Иштта ду дуьнен чохь дахар, аьлла цо. Цундела хӀинца шена хаьа, ва уггар вай пиккехь дуй вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка хьаяьлла, дин дӀасакхаьчна, «إذا جاء نصر الله والفتح». Хьуна хиъначул тӀаьхьа Деле толам беанчул тӀаьхьа боху пайхамаре, والفتح, Макка хьаяьккхинчу хенахь, «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», тобанаш нах дин чу баьхкинчу хенахь. فسبح بحمد ربك واستغفره. Хьайн Дела цӀанвелахь массо а вочу хӀуманах, и хьаста а веш. Иза ваза а велахь иза. فاستغفره, цуьнга хьан гечдар дехалахь. إنه كان، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Бакъ АллахӀ тоба къобалдеш ву аьллачу хенахь, Абу Бакара кхетта, Ӏумара кхетта, Ибн Ӏаббаса кхетта, баккхий Ӏеламнаха кхетта, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваха герга дуй. ХӀунда аьлча хӀума шен меттахь кхаьччу хенахь, цул тӀаьхьа дӀадолу кху дуьнен чу загина. Мел чӀогӀа спортсмен валахь, цхьана хенахь иза би ваъ вац боху, дуьнен тӀехь мел волу стаг эшош хилла волу стаг, цхьа хан яьллачу хенахь хуьлу, цхьа воккха, цхьа хан, цхьа пик бен яц цунна иза. И дӀаяьллачул тӀаьхьа минус воьду иза. Цул тӀаьхьа уже кхиниг ваъ вац, цуьнга меттиг хьайоккху. Иштта ма ду шадерг а. Цундела хьо дуьнен дахар иштта ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна хаза а долу, цхьа кӀеззиг заман чохь хьуна хазло иза. ДӀадолуш ду хьуна стигала деана догӀо, цо хьалаяьккхина йолу буц яц, цунна хиг буц елахь, цо хьаладаьккхина долу аса. Цу орамачу растени, кхидолу массо а хӀума хуьлуш дерг дуй. Иштта ду хьуна. تذروها الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Ма ву АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург АллахӀ ма ву. Дуьненан дӀадер долуш ду, цунах ма Ӏело боху. ТӀаккха эхь тӀедогӀуш долу масал далийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дуьненан хазаллех, хӀун хазаллаш юьйцу хьуна. المال والبنون زينة الحياة الدنيا, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. المال, даьхни дуй, والبنون, доьзалш буй, زينة الحياة الدنيا, дуьненан хазаллех хазалла ю иза. Хьан даьхни хилча, хазалла ма ю, даьхни ца хилча, тахана ша дика хаза ду-кх тахана. Хьо хӀорда даьхни хилча хьан, хӀуъа эца йиш ю хьан, кема эца йиш ю хьан, хӀуъа хахка йиш ю хьан, дуьнен тӀе цхьа а тӀе вухара дӀакхача йиш ю хьан, хьан даьхни хилча хьан. Хьан даьхни хилча хьан зуда бахка бан йиш ю хьан, ва хьан дукха хӀума дан йиш ю хьан, ша дика дан йиш ю хьан, бераш хир ду хьан, кхидерг хир ду хьан, массо а хӀума. Цундела даьхни хьаладаьккхина. Даьхни хьала хӀунда даьккхина боху? Доьзал яьлла, доьзал дика бацара аьлча. ХӀан-хӀа. И даьхни хьоьгахь ца хилча, хьан доьзал хилча, хьан дуьненахь хуьлуш болу хьуна там полный бац боху. Хьан бераш меца хилча, хьан берашна тӀейогӀу хӀума ца хилча, хьан даьхни ца хилча, хьан бераш хилахь уьш къе хилча, хьан паргӀато ца хуьлу хьан цигахь, самукъа ца долу хьан, хазалла ца хуьлу хьоьгахь, хьайгахь дерг, хьо ирсе ца хета хьуна боху цара. Хьо балангахь, хьо сингаттамехь хуьлу хьо, бераш муха кхобур дара техь царна, тӀейогӀург мичара оьцур дара техь, нехан шайна дӀа муха тарбийр бара техь. Цундела المال, даьхни хьаладаьккхина боху, والبنون, доьзал тӀаьхьабалийна боху кхузахь. А даьхни хила тӀаккха хьан доьзал хуьлий? ТӀаккха иза зийнат, хазалла лоруш ю, زينة الحياة الدنيا, дуьненан хазаллех хазалла ю, массо а лаьтташ дӀаер йолуш ю иза. Имма тӀаккха боху АллахӀа: والباقيات الصالحات. Цига хӀума ца аьлла. Даьхни, доьзалш, дуьненан хазаллех хазалла ю боху. Юха боху: والباقيات الصالحات. Амма мисар ерш Ӏамал ю. Дика Ӏамалш ю боху. И хӀунда аьлла? Доцца, юха а къамел доцца деш ду. Дах ца дан. Уьш дӀаер йолуш ю, дуьненан доьхна бераш а дӀадевр ду, даьхни дӀадер ду, уьш дӀадолуш долу хӀуманаш а ду. Амма уьш юьсург ю хьуна, юьсург яц хьуна, والباقيات الصالحات, дика Ӏамалш бен яц хьуна юьсург боху. Ахь мел чӀогӀа дуьненна хьо тӀаьхьавалахь, мел чӀогӀа хьан доьзал хилахь, мел чӀогӀа хьан дуьненна ахча, рицкъ шадерг хилахь, уьш хьуна юьсур йолуш яц боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Юьсург ю, والباقيات الصالحات, дика Ӏамалш бен яц боху юьсург. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يتبع الميت ثلاثة. Стаг велла дӀаволчу хенахь кхо хӀума тӀаьхьа догӀу цунна: أهله وماله وعمله. Цунна, цуьнан доьзал тӀаьхьа боьлху дӀаволчу хенахь, цуьнан даьхни тӀаьхьа доьду, цуьнан даьхница цуьнга ду боху маьӀна ду иза. Цуьнан Ӏамал шайга хуьлу цуьнан царна боху. فيرجع اثنان ويبقى واحد. Шиъ юхадогӀу, цхьаъ буха дуьсу. Ӏамалш буха юьсу, доьзал юха богӀу, даьхни юха дуьсу. Хьан даьхни, тӀаккха уже доьзалш дӀасса кхуссу, тӀаккха цундела зуда елахь, маре йоьдург маре йоьду. Иштта хуьлу-кх цуьнан Ӏелас каш тӀе оьду, ма мах бац, дуьнен кешнашка оьду олу, ма мах бац кхузахь, дуьненна олуш ла бац цо. Шу буха дисина даьхни, шу доьзалш дууш ду, дӀасса кхуьссу, къийса кхуьссу. Шу бисина болу зуда кхечахь маре йоьдург маре яхна, дӀаяьлла, дӀадаьлла шадерг аьлла, ма мах бац оха дуьненна аьлла. Иштта олуш ла цо. Цундела: والباقيات الصالحات, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, юьсург дика Ӏамалш бен яц шуна. والباقيات الصالحات, буха юьсур дика Ӏамалш, خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Иза дика ю хьуна боху цо, иза дика ю хьуна АллахӀ гергахь, иза уггар дика ял ю хьуна, хьуна уггар ял лур дерг хьуна йисина дика Ӏамалш ю хьуна. Иза ю хьуна ахь дикане хьо сатуьйсур ерг, ахь Ӏамал йинчу хенахь, ахьа цунна хьуна дика ял а хир ю хьуна боху цо. Ахьа и дика Ӏамал шина хьо дуьнен чохь Ӏийнехь, цунах хьан сатийсам хир бу, и бахьана долуш хьо ялсамани чохь АллахӀ ялсамани чу вуьгур ву, Ӏазапех кӀелхьарвоккхур ву, ялсамани чохь даржашкахь лекха а воккхур ву бохуш, хьуна сатуьйсун ерг а, хьуна сатийсам бан хьан аьтто берг а, хьан сатийсаре чот ерг а иза дика Ӏамал шина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела Къуръан чохь боккха хьехам бу. «إذا أردتم العلم», аьлла Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, шуна Ӏилма дезаш делахь, «فعليكم بالقرآن». Къуръан Ӏамаделаш, Къуръан ду шуна, Къуръан тӀе дерзалаш, аьлла цо. Шуна тӀаьхьадерг хӀун ду? Къуръан тӀе дерзарш. Къуръан чохь лахлаш Ӏилма боху цо. «فإن فيه علم الأولين والآخرين». Цу чохь шул хьалха хилла болчийн Ӏилма, шул тӀаьхьа богӀуш болчийн Ӏилма, массо а Ӏилма Къуръан чохь ду шуна. Цундела Къуръан тӀе терго ян хӀиттар ду вай, Къуръан кхета хьовсий вай, вайгахь Ӏибадат хир ду, вайгахь кхетам хир бу, вай эхартана шортта ял а хир ю, цхьа элп дешча, хьуна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «لكل حرف عشر حسنات». Цхьа элп дешча, хьуна 10 дика дӀаязлуш ду. «لا أقول ألف لام ميم حرف», алиф лам мим хьарф ду ца боху ша, «ولكن ألف حرف، لام حرف، ميم حرف». Алиф лам мим аьлча хьуна 30 дика дӀаязлуш, 30 дика дӀаязлуш ду хьуна. Ахьа жуз дешча хӀун хир ду, ши жуз дешча хӀун хир ду, Къуръан чекхдаьккхича хӀун хир ду. Цундела, «ورتل القرآن ترتيلا» аьлча, Ӏеламнаха аьлла, дешалахь Къуръан тартилаца аьлча, цигахь ши маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Цхьаболчара цунна хӀора хьакъ дӀа а луш, гӀун ялочохь гӀун яло, уза дешахь уза дан ойла еш, цу чохь долу маьӀнашна тӀе ойла еш, цу чохь Дела кхера бохучунах кхоьруш, АллахӀа ялсамани юьйцуш, цу ялсамани сатош, Ӏазап дуьйцучунах Ӏазапех кӀелхьарваккха Деле доьхуш, иштта аьлла. Цхьаболчара хӀун аьлла? «وبينه تبيانا», цунна маьӀна билгалдаккха цунна, маьӀна бо маьӀна, цунна маьӀна де бо маьӀна а даьккхина. Муха делахь а Къуръана, «أفلا يتدبرون القرآن» боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Къуръан тӀе ойла еш бац уьш? «أم على قلوب أقفالها», я дегнаш тӀе могӀара кхетта те царна? «بل» боху ду ма аьлла цхьаьна, ойла еш бац уьш аьлла. Ойла еш валахьара, цунна пайда бийр бара. Цундела лекха волчу АллахӀа оцу Къуръанах кхетар лойла вай, хӀара Ӏамалар лойла вай, кхуза Ӏамал яр а лойла вай. ХӀара Къуръана бахьана долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь ялсамани чу даханчарах дойла вай. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. والحمد لله رب العالمين.